Hmm. Guys, gari kilo labis yung ate bang. Oo, lain mo dah. Hmm. Berdua bersama Pak Babinsa. Inilah pemandian yang air terjun yang terlupakan. Begini posisinya. Cukup. Harap ko bagas di sini bang, turun nih. Bagas. Pro mau lihat bang? Sana. Hujan mau datang. Mendaki. Ang way ko lo, labat tong busing nga bangon. Oh, rame suun. Oh, ayun. Bigis, do kan? Hindi, mantap. Ganito. Oh, ada lagi mendaki.